Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Mojlise Shurar murubbi hozorot báiyain ókkol beggúnore beca beci salam. Ekkán gorí hotá hoibálla bóli toiyar óiyi. Sala mocwara gorí sual juwab olla hoiyí. Toi ei hísabe daste añár bái goi mati aiccé, Amin Nur bái. Sual goittó hoiyí de daste, ze sual goijjí íbar daste 3 din hoilé no furaibó. Endilla juwab, ettu lamba juwab asé íbar. Te ehón cómoi nái de hísabe baiththár mazé onorare buzái dibolla cesta goijjum. Taki añárar báiyainde zani fare fán, añí zendilla zani. Te ekka soboror sáte fúniba. Ehón beci aham sual. Ibá ARSAr hoillár mazé hát diye fani. Ibá óilde ARSAr raz, ARSAr zedún policy, zedún ham, zedún fúañti ki asé no asé zanibálla bóli goijjé de uggwá sual. Yián honó beggún hoó no zaibó. Zeddúr hoó foré eddúr hoiyúm, zeddúr hoó no foré eddúr no hoiyúm, onora buzí zaiba goi. Kiyólla uggwá Arkanor Azadi Taharik ar de hókor taharik zibá zasse fouji kuwot loiyóre, guerrilla warfare loiyóre zasse Rohingya koumore tahaffuz goríbolla, nejat dibolla tíyai de. Ei party ARSA ibáttu zasse beci master plan asé. Ei master plan ín beggún añára hoi no farir, hotá buijjó né? Toi ziyán niki koumore hoi fare, ziyán duniyare zanai fare, eddúr foijjonto añára solla mocwara gorí fari ready. Toi asolor mazé ARSAr muhálef goré de elóm wala, danicwar wala, fonna wala, graduate asé, oinno oinno zetará báiyain ókkole ze hotá ín tuli óre zasse, ARSAre muhálef gorí óre ARSAr zasse, ARSAr namore hóraf goittó sar, ARSAr lá ham goré de manúic ókkolore, support goré de manúic ókkolore bodnam goittó sar. Tará kiccú no zane, am fam hoitó sar. Tar baade daste ere kisim kisimor daste. Yián óilde añára biyaramor bútore ekkán biyaram, añára Rohingya koumor fitiri tor uore. Elóm loire fohór gore, hotá loi fohór gore, lecture bazi loi fohór gore. Te hísabe tará yián tará kucíc gorer, kucíc gorat táibo. Kiyólla hár bála ham mazé hámica, hámica, hámica aijja buli no, yián no furaibó. Ziín niki ektelaf gorí asé, hélaf gorí asé, ducmoni gorí asé, ín honó furaito no, ibá duniyar mazé no fura. Kiyólla tarár fitorotor mazé yián goli giyé goi de hétolla, añí nam dóri no hoi. Toi tará hoilé añárattú juwab don foribó, tará hoilé añárattú zanai don foribó. Hísabe Rohingya koumor nomaindagi jamaat hísabe gura koumore sual juwabor mane cánti diyóre buz dibolla bóli hók raké ARSA ye. Toi hísabe jinis yián zettén niki uiththé yiánor uore mocwara gorá forer. Toi hísabe foila cúrur hotá óilde ki buli hoilé, zetará muhálef goré tará hoi no fare de ARSAre keyadot dedde manúic ibá honnúa. ARSAre leadership dedde manúic ibá honnúa, ibá hoddúr. Ibá ó daste gale mati mati óre tokrir gorí gorí óre daste koumore daste buzadde endilla ne naki ibáttu kiccú asé. Ítara yián furafuri hoi no fare. Furafuri hoi faille tará daste hás ótolla buli daste yiánore ekrar no gorer. Te hétolla hoóide ki buli hoilé, añí honó ARSAr lidaror bútore no, añí ARSAr mocuwarati kaunsilor bútore no, añí ARSAr uggwá adena hádem. Añár loi ARSAr loi daste taallukat hoddúr buli hoilé, yián añár dile biccác goré, añár iman, hétolla añí daste gaibana tor uore, añárar kaidor daste holfi ekrar gorí ibár daste añí allegiance di. Ar ARSA za kiccú gorér, zodi añí fari de honó hédmot táile añí yián gorí di. Añí beci beci dur amore onar muúntu mati di yián eriya. Te ere añáttu honó ARSAr loi direct honó communication, ARSAr loi honó añáttu direct link nái. Te ARSAr honó leadership or bútore hon hon asé nái furafuri hoiyó no fari. ARSAr mocuwarati komitir mazé hon hon asé nái hoiyó no fari. Kintu añáttu iman ar biccác de ki buli hoilé, zetará asé ín hók manúic, zetará gorér ín sóhi manúic, zetará salar ín beci elóm wala manúic ókkol. Ínore añára no dekír, añí dur hoi fari. Te maze maze ítara kissú lekaleki goille English or maze word e, mane grammar tramar ín tin ekka thík goríbolla buli añáre maze maze ítara daste ín ekka hédmot lobo. Mane yián ekka saide hoó de eriya. Ei nozore sáni eriya. Te hísabe añí zeddúr study gorí sailam, ítarar bútore ze jinis asé ARSAr bútore, ibá Arkanor honó Rohingya tonzimor bútore endilla clear cut jinis no fai añí. ARSA zibá niki asé, ibáttu tahriri tor uore, kolmi tor uore, mozbuti sáte ze uggwá niki taráttu kanun banaiyé, ze uggwá niki foizi mokri ubre banaiyé, ze uggwá niki monshur banaiyé, ibá foriyóre za añí nize bazi taajjub ói giyói, keéngorí óile ar hone gorér ín. Ibá Allar hon kuduroti Gabi Yunusor loi jinis ín toiyar ór, añí hoi no fari. Te añí dekí taajjub ói giyói, ín zaste añí za kessú zainní, ín ze báitte zainní, íbatte zaste añí tura mura hotá onoráre hoiyúm de, fura hoi no faijjum. Kiyólla bulile, ARSA ibá zaste uggwá gorila jong goré de uggwá zaste, jihadi tonzim, ibár fottí hotá zaste hoó no za. Kintu íbattí constitution asé, ar íbattí zaste manifesto asé. Te ARSAr kessú lidar ókkol zaste ehón bon asé, ARSAr hodún zaste mujahidin ókkol prai 1000 1500 foijjonto zaste Arkanor mazé, ziyólor mazé asé. Tar baade ekká sira sitta asé de hísabe zaste mukammol tor uore ibá draft hísabe banaiyé, kintu aijjó ítara ibáre mukammol tokmil gorí ore zaste ítara inore zaste aijjó koumor muúntu dibolla, duniyar muúntu dibolla ítara aijjó ecát no goré. Ankorib ín goríbo, incállah, somoi beci dure no, ín ói zaibo goi. Toi ehón onorá zeéñtte niki fua óibar agottí, elanor agottí zainto sór, tóile zeddúr niki koumoré buzái diya za, eddúr añí zaste buzái dibolla kucíc goijjum. Yián hoitam saidde ki, ARSAttí Akreki Puisi Bungu Biddi yó furafuri asé, endilla zaste manifesto, declaration, announcement ó furafuri asé. Há, ehón zaste Twitter loiyóre zaste, system loiyóre zaste, video loiyóre zaste, tokorir loi koumoré zaste zeddúr fare eddúr añárar kaide buzái di zargói, onorá hoi faro de hotá. Zibá niki kiyadot gorér, ibá óilde ki duniyai elómottú aró asmani elómor zaste uburiyot hásil goijjé de manúic. Ibá hár jinis Kuran ar hádisor matahátor mazé ibá hamoré cúndor gorí gorí zadde endilla uggwá kaid, ibá uggwá endilla amir. Zibá honó amir buli dabi goríbolla buli nosá. Tar baade añára ibáre amir manir, ibá honó lidar óito nosá. Tar fore añára ibáre lidar manir. Añára zaste, mani ibáre akidotmandana andá biccacor uore no dekí, no mati, no zani, honódin kessú hoi no fari baadeyó, añára gaibanator uore ibár hotá batará, solafira, ham hozzo, plan program, himmot, marde sujaat, inore saiyóre, ibár akolor zaste dolil ókkolore saiyóre, añára zaste zekkán niki amuli tor uore moidanot jihad gorí de yián uore añára zaste iman bil gaibi hísabe zendilla añára Allar uore biccac goijjí, endilla zaste ibár hamor uore zaste añára furafuri etemad aníyore, biccac aníyore añára ibáre mani de. Añára ibá hók de yián zani fari. Te ibá óilde ki duniyabi elóm ar de ahérabi elóm dunuwar zaste uburiyot hásil goríyore ham gorédde. Ére zaste hás goríyore Kurane háfez hísabe zaste Kuranor fottí ayator uore zaste ibár amol. Ibá zeén goijjé yián zaste dekílam de ki buli hoilé, ibá insaniyotor tahalik ottú cúru goríyore, Islamor cúruttú cúru gorí, Kuranor nozulot ottú cúru goríyore, ín uore muthi gorí zaste ibá ham gorér. Te etolla añí Kuranor honó, mani añí hoiyúm, kintu Kuran ayat no foriyóre zaste añí onorá buzáito saiyúm. Te añí hoitó saidde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Zibá niki, "Iqra bismi rabbikal-lazi khalaq." Ibá foila ayat nazil óiye de Kuranor mazé. Foila cúrur mazé Allaye zaste insaniyot ókkolore muháteb gorí hoó de ki buli hoór, "Iqra" hoór. Foro. Allar nam loiyóre. Tar mani fonná. Tar baade Allaye keéngorí foida goijjé de hoibá de, "Allama bil kalam" hoór. Tar baade insaniyot ókkolore holom diyóre, holomor zoriya zaste elomore cíkaiyé hoór. "Allama bil kalam" hoór. Hotá buzó né? Te ei hísabe Háfez sáb, Ataullah sáb, ibá yó de zetó tonzimor cókolor mazé wujudot aiyér, etó mazé zibá aijja noiya jinis no. Enklab no 2 bosór, 3 bosór de, yar age 2-3 bosór zaste, yar age zaste completely zaste zomin uore zaste elaka ókkolore, fara ókkolore, manúic ókkolore, moulovi ókkolore, mastor ókkolore, in bekkúnore talim diyóre, tarare zaste furafuri zomir zinda goríyore, cuur foida goríyore zaste fil ibá lammi dibe, zai motorane je, báñga bonduk goli lammi de no. Ibálla zehen sazi zobordos gorom óiye. Ar ibálla zaste beca beci tahakik gorom óiye. Ei hísabe zaste ei constitution adde, ódode ei manifesto declaration zibá asé, ibá yó tará ódode cúndor gorí toiyari gorí raikké. Onorá yíanore etemad rakí faribá, biccac gorí faribá. Ere ekkán hotá onorattú monot gorí buzíbar moto de ki buli hoilé, zibá niki ARSAr zibá niki jihadi taharik zibá niki asé, enkelabi taharik zibá asé, freedom fight zibá niki asé, ibá zaste añára Rohingya koum hísabe zaste Islami coriyot loiyóre, Islami muhábara loiyóre jihad goijjé de. Ibá honó batari sakbi no, ibá dórmo loi lorai goijjé de no ibá. Ibá óilde jihad fi sabilillah, zibá completely hár uggwá insaniyotor, uggwá musolmanor zedukkún niki ham ókkol asé, inore jihad ar juhud goríyore zaste yíanore kamiyab goró. Ere ehón zibá niki farot asé, ibá óilde jihad bil saif. Hotá buzó né? Endilla jihad bil kolom asé, jihad bil lisan asé, jihad bil mal asé, endilla hár kisimor jihad, jihad bin nafs asé. Ín onora buzódde hotá, holom loiyóre jihad goron, hátiyar loiyóre, toluwar loiyóre jihad goron, mal loiyóre jihad goron, nofs loiyóre jihad goron, hár jinis Musolman ókkolor ham, ín beggún zodi nek niyote, ar zodi niyotor uore darmodar gorí, beggún ibada, mane ibadot ói zagói, ar ín beggún jihad ói zagói, ín beggún jihad ói zagói. Hotá buzí faijjó né? Te tóile ibá hono aswero party no, ibá hono jongoju party no, ibá daste corposon party no, ibá zominot fasad goredde, kaim goredde party no, ibá maro, jalo, jalao hoiyóre daste aswero goredde ibá party no. Ibá uggwá etedal posond jomat, ibá uggwá etedal posond daste taharik, zibá sirif cántilla buli, for peace. Ibá cántilla lorai goron foredde, Rohingya koumore kengori mozlumiyotottú azad gorí, hók adde zomin diyóre kengori cánti anibo duniyair mazé, Allar mohlukator kengori daste hók mazé anibo, endilla goredde uggwá peace óibolla buli, cánti saibolla buli zuddo óiba, cánti zuddo óiba. Ibá maramari, dóradóri, zulum, hosто endilla no. Añára daste Arkanot asé de, hono uggwá zatire, hono uggwá dórmore, hono uggwá koumore añára daste zulum gorí no, tarár uore daste sontaras hote accempa gorí no. Añára beggún cánti sai, beggún aman sai, pura aman zindigi añára sai, kintu hókor uore, adolor uore, Islame zekkán talim adolor uore diye, ei adolor uore daste jinis ibár taharik. Hotá buzí faijjó né? Ibá ei ek mainga uta daste maro, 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 moro, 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 zalo, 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 furo, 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 ín no ibá. Ibá completely zehénore daste húc goríyore, furafuri daste cánti goríyore, demak loiyóre, kengori daste añára añárar hókkan faiyum, kengori añárar zominan añára faiyum, yián faibolla ki wosila ókkol asé de, ki surot ókkol asé de, inore saiyóre, fudi diyóre, kodomore sai saiyóre daste, fura Rohingya koumor zehéniyotore toiyar goríyore, fura Rohingya koumore daste empowerment hote, community empowerment goríyore, elmi salahiyot, sakafati salahiyot, iktesadi salahiyot, hár kisimor zorurot, hár kisimor mehénnat, hár kisimor daste toiyarire daste samme rakíyore, hár daste policy loiyóre bhumika zadde uggwá tonzim, ibá óilde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Ese bái asolor mazé aiyí, zibá ARSAr mazé zibá constitution asé, ARSAr mazé zibá niki manifesto asé, ibá dui bák. Uggwá óilde constitution, ARSAre kengori daste ibáre tahalik gorí, kengori system ot rakí, kengori solaibo de ibá, fuisi bungak keng ubede kanun. ARSAr kanun. Hotá buzó né? Te ar uggwá óilde ki buli óilde ARSAr monshur, ARSAr elan, ARSAr duniyar hañsé paigam. Te etolla zibá constitution asé, ibá daste dakhili mamala, ibár bútore beci raz ókkol asé, ibáre fisé hoó zaibo. Tar bade zibá niki duniyare hoibolla zibá banaiye, ibáre onora muúntu añára hoi fari. Yá yó, mane, zeddúr ehón hom fore dur hoiyum de, kiyólla ibá aijjó mukammal tor uore daste, takmili uore daste, elan goríbolla, cáye goríbolla, zanai dibolla faisala no. Ibá mocuwarati, zibá council asé, zibá cura hoór añár bái iya, ei cura ibá ARSAr te asé. Cura yó odode mojlise mocuwarati council hoiyóre daste odode ítarattú cura jomat asé. Advisory. Advisory council, advisory board hoódde riya cura mojlis. Zibá añára ere mojlise cura tila banai, índila ARSAr te asé, ín cómole hoó zaibo, ínor nam hono elan gorí. Foila cúrur mazé añí fata ziyán hoijjí ere. Foila cúrur mazé ítara Bismillahir Rahmanir Rahim nam likké. Dui nombor mazé daste Arakan Rohingya Salvation Army-r ibár daste nam likké. Tar bade daste ítara ere one by one dofa ókkol di diyóre, tará daste ibá toiyar goijjé. Ere foila dofa óilde ki buli hoilé, añárar vision ki? Añárar madmahe nazar, añára kiyólla jinis yián gorídde? Yián óilde ek nombor mazé likké, dofa ek nombor. Mane añára za kessú gorír, ín sirif Allar kúcnudi hásil goríbolla. Allar kúcnudi hásil goríbolla añára ARSAr taharik ibá gorír, fura Rohingya koumore hédmot gorí, fura insaniyotor faida ófan, Arkanor sorzominor hár daste koum adde mozahab ókkol ba amon tákiyóre, Arkanore ekkán kúchhál, cánti ar daste paidar, endilla ekkán cúndor zaga, better region, better place, better world, bála ekkán zaga, bála ekkán duniyar ongcó hísabe daste banaibálla buli ei taharik ibá gorá zadde cántir namot. Ibá óilde foila vision, añárar nozoriya, ARSAr. Arkanore keéngorí cánti goríyore aníbo, Arkanor mazé keéngorí hók ókkol kaim goríbo, hár mozahab, hár dormo, hár zoban hoiya, hár daste tradition asé de, Zodi éttuku asé, ítara bekkúne zar zar gá tete faliyóre, héngori Arkanor zobinor mazé cánti aní faribó. Tahrike ARSA óilde ki cántir micon. Ibá Arkanor cánti anon, Arkanor hár fottí hár bosóre ítara daste, tarár hók loi tará izzot somman insaniyot hísabe tái faron. Ibá sirif Rohingyalla no. Ibá Rohingya koumor torofóttu gorá zaile gura Arkanolla gorá dé uggwá tahrik, kiyólla Azadi Arkan ibár bútore asé. Ar endilla daste añárar Rohingya ókkolor hókor bahaliyot daste, uáñti uáñti aró zulum fadde minority zetará asé, zetará Mro asé, Ta asé, Kamuy asé, Daina asé, Ciya asé, endilla Hindu asé, Sina asé, Borgo asé, Kamme asé, ín bekkúnolla gorá dé, ibá sirif Rohingyalla gorá dé no. Kintu lead gorá dé hone? Rohingyaye, ibá Rohingyar defayi uggwá jomat. Yián óilde ki, ítara lekí dé Inglicor mazé foijjé dé, añí tarár visionor mazé leká yián faiyí. Yián tuáñra zaidé bóille 1 nomboror dofa. Kanunor ibá dofa number 1. Baiththá óile za kessú gorír, Allar razamondi hásil goríbolla, Allar kúcnudi hásil goríbolla, añí daste ham ín gorí dé, Rohingyare hédmot gorí, insaniyotor hédmot gorí, Arkanore cánti, azad, hudmuktar, aliyato, furafuri ziyó zine to bekkúne mili zuli tái fare, endilla ekkán mahól sas óibolla buli gorá zadde, sirif liwajhillah, Allar kúcnudi hásil goríbolla. Yián óilde tarár 1 nomboror dofa. 2 nomboror dofa, zibá ítara lekí dé faiyí dé. Tahrikor nozomor mehénnotor daste nam. Toi ibá zehétu añára nehayot besór samane hálottu cúru goijjí hísabe ibár nam daste Al Yakin hísabe añára cúru goijjí. Kintu koumi dabi hísabe daste jografiya siyasotor matahátor mazé jinis ibár daste Arkan Rohingya Salvation Army buliyóre Arkanot, Arkan ar Rohingyar daste salvation goríbolla, kitong goríbolla, tahafuz goríbolla buli añára daste nam ibáre Arkan Rohingya Salvation Army diyé. Army mani cúdu fouj no, army mani cókti. Army mani munazzama. Armyr bout dilla nam ókkol asé. Army of Love fot uggwá asé. Endilla Army of Love mani ibá love or mazé lorai asé né? Nai. Kintu ibáre English or mazé Army of Love hoó. Endilla ibá Army of Rohingya Salvation. Toi ibá daste cúdu añára ibá army mani fouj no. Yiáno onorattú buzón foribó. Toi tolla añára namkorom ziyán niki asé 2 nombor dofar mazé añára ibár nam diyí dé ki, Al Yakin loi añára cúru goijjí, ehón añára asé Arkan Rohingya Salvation Army hísabe ibáre asé nam raikkí. Etolla ibáre baiththár mazé ARSA buli hoó. Ibá óilde 3 nomboror dofa, 3 nomboror kanun. Ibár sodor doftor óilde headquarter Arkanor sorzominor bútore óibo. Ibár daste branch ókkol gura Arkanor fottí townor mazé óibo. Endilla daste gura Bormar agamata zeçé zeçé niki añára foóñsi fari eçé daste inor daste branch ókkol óibo. Headquarteror matahátor mazé. Dakhili tor uore ar alomi tor uore zeçé zeçé Rohingya ókkol asé, ze ze decór mazé asé, zetará ARSAr daste kanunor adde, ARSAr daste mehénnotor adde, ARSAr tahrikore biccác gore, eçé eçé ibár branch ókkol kaim gorá zaibo. Endilla 3 nombor dofar mazé location hoó dé riya, honnor mazé añára así dé. Añára Arkanor faáror bútore así, eén hoóir tará asté 3 nombor dofa lekké. Kintu ítara asté Mondur faárot asé né, Buzidongor faárot asé né, Rakhine Ruma mazé asé né, oinno faárot asé né, yián ítara asté nicandai no goríbo, kiyólla gorilla jong hísabe asté táke.